Horas jalan selamat hari Minggu mah dihamu akta dongan lah nolongan ini itu hakta mengabong kita saja diot Minggu itu tahun 40 diot laos Minggu sudah diot kita makningot akta dan hakta 2006 mobil tidak dasar nasa tahun 40 diot atau ahamas koronota tani tujuh saya berjumpa ho rasi rasa hati dimilih untuk matu hotuk paling hamu dua ini on masuk bersumber itu hatta kita terima saat kita dua hari sobut luhut umat kita makiri hidup bagi marti apa siapa nama notong pada diri kita ini terbudi mari batata tak deon makibana stok pada dino kita mari kita Tulu ayat sadar dan tulu di ayat 42 lima kita jauh. Gor di bataan gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus gor pati purbadia nato mapalang do Panginoon amin bungo kamu dalam tangiang asunak kamu bawa pamundunan managan makamu bungo kamu dalam tangiang
ay indang foto kamu manang adigat ini. Haleluya. Wartang yang marita. Ade Tuhan Yesus Tuhan ni akka na mate Diyos akka na manghul. Oro na punahan manang manghul manang mate han nang pemardalan kami bulan hukuman kamatian. Dang buat diari kami kamatian ay horo dengan han. Dang tertiup kamatian manang tanongat dihan ay horo Tuhan namin nang sumokpan. Jalahonap punahan rohani ngai ho mangi saat homa portinan do dengan asa di homa kami manang namangur manang namati saya tiup matangan guru pihami masih di pakok ni asa saat kami Tuhan muduan nasura surga. Amin. Utul mami. Mari kita yang kecil 500 ayat dulu. Pangyon kamu mapati kudirata minggu ujung tahun Pahuriau Sedayot Mana tersurat ikut pensi KBP itu 10 orang Tari waktu paningota namoti Aporsiai jala tahan tidak berdo Apedo dolma Maaf sahadi demi umi Radian nama Ibrana siang ulau Jala Yesus Kristus Tuhan ni nama nguru do namati asa iya tabahit pe paningota tiyak ka namuti namat ningot ajal tasad itu kita disi do pahotton rohat taroi ngoru pan ilanon marti pudon taaro jala tasulat do poda hasiliti gur namat do adong pertemuan ni toti inau mate do jolma nama nguru semoni poda namat do laos tinggal di tanaman itu toti namati laos semonido ta aro jada tasulang do poda di rom katodik nama mudah api panguras mana ari pakita na ikun berusun menguras toti namati asa Tuhan membuat jalan aboi patupahur misa di namati do nama nang yaktur namati asa sumabat madua sikit api pangurasan laos sumoni namat tangyang kitodi na dibagia nang mate dohot namat kirim taripat magugu dohot mabagia niyakta nang mate tanaman na ulos na barang-barang na huli-huli na malang karnanon-anoan ido usahat na atau tak mangidogogo mahita dua-dua diwata lahon mengudau patinay. Amin. Diwata saya patuloy kami mangulahon ng pagpapatid. Amin. Mari kita sendiri para menuju ayat pada doa.
Tuhan itu hatta atau poti masak dok tu hatta inna bulan. Ade buatan nami nama roh raja dan raja. Apa nami mati buat Yesus Kristus. Mana 3 hari roh itu. Gila kami kot doa si roh kami salut kami alat berdosa. Hidup bayi nahu pasir kami inani sedayot dulu lalu perkato petan tuna jodoh dohan malipil sianak kadadan nadadia song biru nadi saya unang padalihan siat dulu akan dosa nami indang yang lomor kam kematian niat kaberdus alai kami baru rohana do lomo rohan asa mangolu. Sama salut kaguduhun nami dohot pangalusun nami marite panguru nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus sai pahot maas ni roham di kami marite panikangiyon dohot aguduhun sot purkasia asa tarapos isuro nami magduho asa patdun igor jaga daulat kami martangalaho bahay matang akot tiguarno na bagay. Amin. Betul banget. Marete ikan dikasih operasi 52 ayat 2.
nunga dia sai ho au matisian akka dosam jala nunga dia jai ho au matisian akka hajatun au tu au sati manane sei akka panganusin alan dikati dokku jalan dang painot inot akka dosam asang apon mati batana dan amin betul amin. Tapi itu hatta mereka seperti itu 132 ayat itu. Jala au manukihon na siya luar siyan akka bangso dohos papungon na siyan akka luar asa hubuan na siya mulak tutano na siya laos au permangan na siya di atas ni akka dulu Israel di bagasan akka rura dohos di bagasan saluhut permainan di tanah tiga palat apalah kalau au permangan tidak dari yang dulu akan itu di Israel Barudahan Asida di Sima Makmur Asida di Barudahan Adika dari kapalat apalah kalau kapalat di atas yang dulu di Israel au tadi mamar-mamar biru-biruku dalam au kedua Indonesia Nina Tuhan Yahuda dulu kita akui jalan terus buat atas terpari jalan dari takuro nama budaki jalan perbuat kudo nama sahidi alai aku nama kohi to nakui siap potok kudo au sadiri kahe parahasa parhide itu ido sahatna matua akan mangion hadani diwata jalan nabiyosa amin. Mari kita siapkan kita turun semua manusia ayat sadar roh.
Sumawan na tidak pendong at sa porsiao tusandok portiyon rap maita matok au porsia di bata jahuba ido ama perkubu na suaturusan na tumapalangit dohot tano au porsia Yesus Kristus anak di bata jahuba na sasay imana pilubuhon sumadia na kaligaria sa tot porkadia atora sobalutua ido tuhata na tumaon na peki di pangumuman si Kristus nama tinatagan doon dahil ikaw pinasaklam na tuwat tubuno toro dun kanom na mula mangolo di ati patuluhon na manay susurgo na hukul tu siya rin nila na kuha amanay pagtuto na sumaturo sa ni isiman ka na pinamula sa kanoon mangumumi na mangolo doon au persea ikut persea jalan adong sada hulia na berdia hulia apa pangeran Kristus akan ada dia do yang sesani dosa do yang do ulang mangulu sobot dari anak nau mati do yang kedua amin betul itu kuliah Dolat titing warta jemaat di Minggu Sadarion tanggal 22 November 2020. Shalom. Horas madita saluhna. Sausungani nang tusaluhut ruas niuriatta napatupahon di permingguan di Bagas Nebi. Selamat hari Minggu. Madita salutna selamat beribadah. Laho memuji debata Tuhan sama nama semasa kita saluhna. Guar di minggu ta sadarion di guarima minggu ujung tahun paruriau. Jala parlingotan biakka nang modding di tahun 2020. Topik permingguan Ari Uhum Sogut Manang penghakiman terakhir. Mengikut sistem pelayanan ibadah minggu bunga dibuka lockdown gereja jangan bunga boleh taman minggu juga gereja alai tetap mengikuti aturan protokol kesehatan. Dari ibadah live Facebook dan YouTube hot do tapadupa asaboi pasti dohot tuaka ruas nang dongan saha persiaon nasihol rohana madohoti permingguan dalam bahasa Batak tuaka na bertugas sesuai sermon peralado na pasurat di wartaun. Turuas na mangyuto permingguan siap bagas sabi di Patupama pasahat pilihan tuhuria pembangunan ng tubusat. Yung di pasahat na itu siswa lingkungan menanding gamma boleh ditransfer melalui rekening huria. Yung ditransfer pasahat na buktina tu WA paralado ng bendahara. Sermon paralado dot guru sekolah minggu madalama sesuai warta dan nata surat di wartai. Titing parbogason titing parjulu parbogason naing majalo pangasuh-masuhon pardongat saripioma anak niuria Ima Riki Ando Johannes Tarigan anaknya mata Darmansyah Tarigan inang pangitubu ati peranginangin
Kian Huria Gereja Batak Karo Protestan Pematang Siantar, Kian Huta Kampung Neset Aifat Utara, Dohot Orwana Arta Megawati Boru Napitubulu, Boru di Amata Oscar Perlange Napitubulu, Inang Pangitubu Rospita Boru Sirai, Ruas Huria dari Nazaret Sorong. Ia ulang pemasu-masuni di Patupa di hari Sabtu tanggal 5 Desember 2020 masuk pukul 10 pagi. Katanya komau ini berjalan dengan dalam sehat-sehat nasida dan kalau pengantin dan saluhut keluarga saat di Rodi Ari pemasu-masuni. Namang iut taringot tu padongat saripio nama jalo pasu-pasu. Nang majalo pemasu-masuon padongat saripio do anak ni Huriata Brian Ripaldo Purba. Anak ni Amata Raja Tua Purba. Tubuh ni Inata Reli Boru Sukir. Sian Hutat Jalan Raya Perumnas, Ruas Huria dari Nazaret Sorong, Dohot Orwana, Greti Sisidia Lembang, Burnyamata Edi Lembang, Tubuninata Wisye Evelyn Rumetor, Ima Ruas Huria KWP Bitung, Jala Naung di Pasu-Pasu, Nah di hari Sabtu tanggal 21 November 2020 jalan berjalan itu dengan ulauni di HKWP Bitung. Tanya koma saya di Pasban Swasta asal dari keluarga Siti Ruon, Ima keluarga Netbarot. Nah mengihut titik sosok-sosok kewajiban sebagai ruas. Nuaima permingguan ujung tahun Parhuriota. Dalam minggu naro masuk mahita 2 tahun pelayanan naik baru. Di bawah ini sosok mati tatotong sebagai ruas dengan mata pasikop pada saat atas kewajiban-kewajiban di tahun 2020. Di mana berjuluk pilihan Gotilon anggota ruas periode 2 Desember 2010 tahap November 2020 di koordinasi Homa tua kasih tua lingkungan nah di cross check dengan akan asok terbayar dope jalan dengan di pasar atau orang termasuk kita di tahun pelayanan dan baru 2021. B. Selengan anak sekolah minggu 2020. Selengan anak tetap dipersiapkan dan akan onom Desember 2020. Taringot songsoni itu selengan keluarga, selengan ganuk keluarga, tetap mata berade, baik bentuk selengan manang amplop, pengganti selengan. Lima tada maka malatian keluarga ganupari. Naik pasah dota ketong ima diulang pesta Gotilon di minggu tanggal 1 Desember 2020. Nama ngihut ruasta dari bagas persahiton menang perawatan menang pemulihan tian SK persahiton. Ima ina situa yang baru silalahi babat tumuti hotang Amang Idris Tapu Bolon keluarga Sebarani Buru Sebajuta Nyonya Situa Tabunan Buru Sahayan keluarga P Sebajuta Buru Storus keluarga M Hutapea Buru Senipar keluarga Hutapea Buru Sebarani Dohot Akanasi langsung tersurat di Wartop. Totong ma ditaruh menanyakan dalam mengido tu debata sama malun nasida siasa luhut sian nak kabar sahibani jala tumibu miras dan nantod di nasida marpak kirimon namangol uhut markap porsiaw tuhuasan di debata sinehon hangoluani
mengikut titik pembersihan gereja. Diberitahukan buat kita semua anggota jemaat untuk minggu berikut di hari Sabtu 28 November jam 7 sore bertugas simak studi akan seksi Naposebulung. Diharapkan semua seksi muda-mudi Naposebulung serta hamu mengulahon lawan bota merhiteulah pembersihan gereja. Jala Jojo Setip Tingon tetap mengikuti aturan protokol kesehatan. Mengikut penerimaan pegawai kostor gereja. Diberitahukan buat kita semua luas Nuriatta dan di luar luas Nuriatta secara khusus anggota jemaat gereja Nazaret. Gereja membutuhkan orang atau keluarga yang mau bekerja menjadi pegawai kostor di gereja dan tinggal di gereja, baik yang sudah berkeluarga ataupun masih belum berkeluarga, agar dapat diinformasikan kepada Lado dan atau langsung menghubungi pimpinan jemaat Manang Uluan di Huria Gereja Nazaret. Nama ngihut paringot pemasangan teralis jendela gereja. Taida pemasangan teralis jendela gereja terpasang paringot kebutuhan teralis kemenata surat di wartawan saat ditikjon dimana pumu akan sumbangan kia 28 keluarga gudangna 20 sada teralis jala gudang di jendela nang dipasang 50 jendela. Jadi hurang dobe kita menggarap tia teralis menarik. Di bawah ini pengidorot penangi doma tuakka ruas ni huriatta asa ukka prohatta laho mangalea sumbangan secara pribadi dan keluarga huriatta asa tumibu sikop di haperwani jala tada syukur nang mahkamah hawarata tinibata yakka pasu-pasuna. Nama ngihut pang posisi dari posisi keuangan di mingguan saldo akhir parepengon kas Suria 562.112.510 saldo akhir kas seksi sending 50.250.500 saldo akhir kas panitia pembangunan 10.142.000 rupiah. Panutup kata mauleate dohot tangyang. Badita resort nang uluan diuratta doho situa doho panitia nadong diuratta. Pasaton hata mauleate dohot tangyang. Tusaluhut ruas diuratta manang nadidia pe hamu maringanan. Dongsong ini itu salut donatur pemerhasi nama ngerupi huriatta salilingon marhite tangian pilihan sumbangan pengucapan syukur bilet gotilon amalateon dohot akak naasing di huriatta saya di pasu-pasu di batama hamu dos saluhut keluarga nang ulau muda. Amin. Soni masih di mingguta sadaya. Sahat na lihat tuh dia do tentang dulu laos maritim manita sen bukrete 522. Kita
murung siang saluhut naruhan. Imana makarapoti ate-ate tuhut pikiran pona. Ibadah Kristus Yesus Tuhan baik. Amin. Horas ma dihi persaluhutna. Diamo amanami inanami namunok nyami. Hatani dibata di bagasan persorat di Sion, di mana tersurat di Matius pintu 25, pamukkan siat ayat 70 saja, kau harus itu ayat 40 seorang pahja. Alai dukro sobut anak negol pai marhasa ngapot prapko saluhut suruh-suruan budulan nama disi habangsa hasan apunai. Dungi marluhut ma tujulunan nasa bangso. Jadi sirakon nama nasida somopinai di parmah nama nirang biru-biru, buru-buru, siat biru-biru tukar. Jadi padung demon nama buru-burui tu siapunna, alai angko tukali tu hampirang. Dungi dohonon nirajaima tu akka nani siapunai. Roma hamu akka nabi nasumasu di dama. Tiang hamu ma harajoni. Nabi nature ni hamu siat haudak ni takmoh. Aina mate duau dileon hamu duau mana. Aina male duau dileon hamu duau mana. Nama uas duau dileon hamu duau ini. Naburo duau dari dicakun hamu duau. Namar sakuk bulu duau jadi diperlusi hamu duau. Nahastitan duau jala dipikir hamu duau. Natar huruf duau jadi roh hamu maju duau. Dungi dohonon nyaka partigorima mengalusi Tuhan nadiga hidahami homale. Jadi huleon hami homana manak mauas jadi huleon hami homit. Nadiga hidahami nabro. Jadi hukakot hami ho manang marsakok bulu jadi huparulosi hami ho natigan huidahami marsahi manang tarhuru jadi hudulu hami ho dungi alusat nirajaima nasida situtudo nahudokot tuhamu nasa abinai mutu saja siat angkitku akan namek meton na duau duwi baik apa dungi dohonon nama tuangkan adi hampirangku lau mahamu siang dulukku hamu akan nabi nuraan tu api salilingku nabi nature ni disi polisi doh biasa sesuatu aina male duau dan dileon hamu au tanah nama uas duau dan dileon hamu au ini naburo duau dan tidak hamu au. Namar sakuk bulung duau dan diparulosi hamu au. Namar sahik duau natar huruf duau dan didulu hamu au. Dungi dohonon nasida pada ngalusi ibadah. Tuhan ngedigan huidah hami homale manang mauwas, manang naburo, manang marsakuk bulung, manang marsahik, manang tarhuruf. Sohu pature-ture hami ho dungi dohonon nama mengalusi nasidan situtudo nada hudokot tuhamu dinaso nyakto amuna sahala sianak kanami keton sadok audo naso nyakto amuna disi dungi laho manasida tu naberkit sa liling-lilingna ale anggo partigori tuhamu luat si sa liling-lilingna disi ma saat dihamu amanami inanami saluhutna diharoro ni Kristus Yesus tu video ala diida ibadah diida ibadah tol maidak markubu jala diida ibadah tol mai dolma nagali nasotuk buhuna palu imana yang hadu sota nasotuk pikiranna palu imana paturehun uluna dihasutona
nasotuk habis sarana lahu patuduhun hina malona palwo dirina siang habis ido uban arode supur video rak mangodo do telmai ala diida do nagale do telmai gok hahurangan na adong di perburuan telmai dalatalu do telmai di hadis sauni maraloh hadis ido uban na gabi kudang do ngolu di dolmai ujui nang saro di nuai torok do napar hadidua torok do pardaladak hombar tu nabi ko manang nabi duhun debata uju di patupal ido obat aro Yesus tupur video lahu mangurupi akan nagali asa margubu manalo masa dosa masih arkas itu tuh harus Kristus dan hadilangan ni kolma anggoholong ni rohani di bata tu kolmai jaladang boy bahenota patuduhonota dirita patuduhon kolongi somon nabi naik di bata polong nabi ai sipata boy dulu bahita nama Tuhan sipata boy do tudal honokna hata kira ala ihagalir alai angko debata Kristus Yesus hot dalam manok tento haholongan nirohana ima akadolma tarlumodi dolma napar sahat kodirina jalan nama nguluhi hata kira ai di bagasan hatan di bata itu adong hati urok di bagasan hatan di bata itu adong halual di bagasan hatan di bata itu adong pakdirimu itu ubana ro akan apursiai martaninya pasahat tu dirina tu di bata alanya ala asahot tu hapursiai. Orang-orang percaya datang kepada Tuhan untuk apa? Mempertahankan iman, mempertahankan apa yang sudah dia ketahui tentang Allah, tentang Yesus Kristus yang sudah mengorbankan dirinya bagi orang-orang percaya, termasuk saya dan Anda. Dalam oto naik proses tok nata paparida di minggu usung tahun parhuriawan satau nabagasma tadalani mulutta ra tubuno di bagasa permuruanon akas somat neroh ra di perdalanan di bagasa sadarion tubuno nang akal lumun neroh ra di bagasa sadarion moddindo akadongan nani holongan neroh dan bui rabbe do akadosa nahin holongan di bagasa satauno masa maakana masa naso nihir kero terlumudi pandemi COVID-19 naso nihir kero hatta bui masa otma naso tertundung di pikiran di kolmai yang kau dibot debata diboto ibana do ahadona nang masa sebentar ahadona nang masa subuh ahadona nang masa hadua itu marhiti hatana di paingok nang tuhita songo biru-biru naso margogo nagale itu akan aporsiai nasai liburan di haportibiono nasai dihisahi portibion dalagat margogo biru-birui mangalo hagogon narok di portibion dala ipurajumat tadi itu ubayna halak na porsia di bagasa terpukot di kombarhon dosok biru-biru dolma nagale
alai pihagalion nai ala adunggo gugu natung matse gugu nama dongane tol managali ima Kristus Yesus. Ala nido dipaingon ng tuita unang madia dipadimpos debatado ng haporsyota ng hita at kabiru-biru na unang madia alanyahan adong janina hanguluan na sorasuday dilihon Kristus Yesus. Modo tagahan lagi di ayat 24 sahro di ayat 27 janina ay nungarade ingana hanguluan si saliling-ililing na suakan porsi atau porsia doa na ikopabag ito ni Kristus haduan kung sudah halmu. Apakah Anda percaya ketika Anda sudah mengakhiri hidup ini, percayakah engkau akan dibangkitkan oleh Kristus? Ini pertanyaan yang sangat sulit dijawab. Terkadang pembuktian diri menunjukkan rasa percaya sepenuhnya kepada Tuhan tidaklah murni dapat dilakukan. Oleh karena pencobaan yang hadir di dalam hidup kita, oleh karena kesusahan, kesulitan yang hadir dalam perjalanan hidup kita, menjadikan kita tidak sepenuhnya murni mempercayai Tuhan. Disinilah kita lupa. Di dalam segala pencobaan, di dalam segala pergumulan, di dalam segala kesulitan dan kesusahan, disinilah kita harus membuktikan berapa besar iman kita kepada Tuhan. Berapa besar bahwa Tuhan turut campur tangan, membangun, membangkitkan, memberi semangat kepada kita orang-orang yang percaya. Karena kehadiran Kristus bukan untuk membinasakan, tetapi membangkitkan. Orang yang sudah mati menjadi hidup kembali untuk kehidupan yang akan datang. Di surga hasunangani, kehadiran Kristus juga membangkitkan orang yang mati. Secara pemikiran, secara hati, secara perbuatan, agar menjadi hidup di dalam Kristus. Karena sudah terlalu banyak di antara manusia sekarang ini orang-orang yang sudah mati walaupun dia masih hidup. Makna dari kematian saat ini bahwa orang-orang saat ini sudah tidak memiliki kasih lagi. Itu bukti dari kematian. Orang-orang saat ini sudah tidak saling mendukung lagi. Orang-orang saat ini sudah tidak sering lagi memuliakan Tuhan di dalam hidup. Itu bukti dari kematian. Inilah kehadiran Kristus saat ini. Dia hadir bagi orang, bagi kita saat ini. Bagi siapapun, orang yang mati tetapi masih hidup. Inilah yang harus dibangkitkan oleh Kristus untuk kembali kepada jalan yang benar. Untuk menuju keselamatan yang hakiki, yang sudah disediakan Allah, yang sudah disediakan Yesus Kristus bagi kita. Oleh karena itu orang-orang jahat yang masih hidup dalam kejahatannya saat ini hendaknya meninggalkan kejahatannya untuk memperoleh kehidupan yang selama-lamanya. Jala itu nanihir di Kristus marhibi itu. Di pangido Kristus itu asa unang ado man mago nang usada dol mana pinompani di bawah. Jalatung adong bedol mana mago. Molotung be adong dol mana sumarhambau nero hasia nakapangalahon. Jaminan uhuman diari surgut adong. Ido nang hidup nadiat opak tunggu sada saat dia opak tunggu ini.
tu api nasoramit to pro disalilin-lilitna inganan ni jol manaso marhambau nero inganan ni jol manaso menguji debat. Api neraka adalah bagi mereka yang tidak mau mengubah hidupnya dari yang jahat menjadi orang yang benar, dari orang yang tidak setia kepada Tuhan menjadi orang yang setia kepada Tuhan. Maka api neraka adalah milik mereka. Oleh karena ubaitnya dihamu amanami inangani dengan saha porsial di bagasan Kristus roh hita kubagas sorong ne debatan dada dapat tuduhan hadir yota dada dapat tuduhan hadir umat alai dapat tuduhan di bagasan Kristus adong hamuluhan nak dihamu akadongan ruas tihuria nabo natongon mangadu pihak kalu menero di parusungan mingulu niak kadokan lagi namalos dan Allah membaik dari milu hari lain di lau membaik sada sabina molo porsiado hita di Kristus posmar hata babak ikut di Kristus hidu aku akan aporsiai lahu bainonna tu ingana nadu menjadi iman sungguh ubatnya dihamu amanah ini unang nabiar kita mengaduki hamati martibi adong do nahatot adong do nalilin adong do naikot sampai manau hagiluson nidani adong do sampai manau hahaciton ningulu on madambar kayakan ulu di bawah sadari saat lebih hadir Allah di Roma hita tu Kristus nasana dinai mo tu sada angkiku akan amek neto na dua udui dinai amo isedo namek neto sadiko namek met manidok nadisi dol mana semarga dijulu di permai dol mana soadong lapatan dijulu di permai boi dol mana marsahid ala marsahid pandemi covid sabtunusia adong kuasta gadi madau kita siai mulu tapadau dirita tuaka dosa namar sahid semua obat kunusada atau dia obat kulononi macam apa dan dihaholong hamu akikku namet itu namar sahito suang songoni mulu aduk nabogus tapasi do pamerengat tamarti dan yang kana bogus yang kahaspan tung sorade rohat tabanguru di ibadah jol mana di tadi dan tahu dapotan hanguluan rodi salilin ikut padono kota do dirista tuakan abus itak minabui taurubi nasida taurubi molo na hail do nabui silehonok tatu ibana lahokan koli moluna leok kamu haili asa mangula ibana dapotan ulu nadunik asa unang pola loda di mana mangula di bagasan muluna di pasing kopabo muluna di bagasan haurangan na tinggantu dalam mudo waktu apa jol manamet net jalan agari ikon masih rupa ikon masih tubuh-tubuhan ikon masih tukul-tukulan mulunya kata kasihan alagi ini jol mana met tuh hidup seluruh nadi tempat debat dan aduk nabalga bolat debat sendiri do di habak sana naubal siapa alagi untuk dalam seret maruhata memuji debat untuk dalam seret maruhata martanian tu debata mangidu buku mangidu pangapulio mangidu
pakirimo jala ido napi naturena ni umbannya marhide kopikta di bagasan mingguan hari sodo penghakiman terang di bagasan hari penghakiman terang molo dengan tapature sude akan nabawas akan namale akan nahurangan muluna akan nalumun rohana akan namarhabut ni roha molo dengan tapature paturon ni debatado saya diramuti tuan debatama kita mamuka tahun baru parfurial debatama makasih kita amin pertama Ali Jehovah debatan kami nomor habang sa di kita tung sotana saluhut asi nirohan tihami saluhut ala di kukumi hodo kami satu di tegas pikir di boto hodo takas kalau managali dituduh dan marhagugu kami lahu mangalo hisap-hisap iragi gugu nadong dihapur videono nasi patah olo mampahin lidu pikiran roha nak haperso ubay na di bagasan Diyos patik kunon namin di bagasan diri namin nahot dalam pasuhot situtu mahani di bagasan huwali Tuhan ala hodo silew kumantuan silew kodo akan kapalat malomaki di hari asa marhatinggan udu nami ganut marsadaghan di patuduh kodo hati uroni di hami asa unang lilu hami di namar dalat di haholo di huluan asa dapotan haluaw di tuku-tuku dalam di pairing-iring kodo sahat pardalanan di mulunani asa hot pardalan di bagasan hati tokat hati doang hatamido nagade panotkan Tuhan alani isirai mahami saluhut na marhite asiro holo terohami alisu Abu lima rohan yakana marsak di bagasan Tikyo alanak bui derasto akana hinaholo Abuli jalalehon Hahibasung dia kadungan nani namar sahid natongon dak bui rapto hami di bagasan Tikyo asa bui nasida magjakot hama maluk ni parsahitong nasya marhite ubat do angka pakubadi na kubadi ramodi manang akka na met akka yanak pun ni huriam si kolami kuremaja na poso di bagasan hamit meton ni nasidai udang nari nobenanang si buruh honon ni nasida asa unang lilu nasida ala ni hapos ala ni pikiran ala ni rohamnan jadi nak dihapur jaiho jadi nak dihapur jai nasida huwa lijahu pada batakan raja sifat baik ala ni pahok mahal persyong yang mulia akan amit meton di kolam minggu remaja dan kaposo lahu marhida hodo raja sifat ramoti manang akka na dua-dua anak turung-turung ni huriat nanau manggalo pamasuk-masuk perdungan sariseo asahot rumah tangga ni nasibet kaunang beado siantong-atong arios ni huriat namar salisi rumah tangga asa naung napi nasupasuni hot hau jahanam ay huriat namek neto napi nasupasuni jalan napi nasupasuni alami pahok di rumah tangga ruas huriat asa kok dami kok hol di rumah tangga ruas huriat jauh sianak kasakar-kasakar ni buli tahi-tahi najan lau pasirang
ulunya kata persis. Hatamido nama ngarahu biha. Nama temannya. Lau menghadapi situasi nama semai. Sian nasu pada gamat rohani. Pikiran nabi. Dosa sakap nabi. Masa-masa dipion pandemi COVID-19. Doktor ruas huriam kamar mahona pasu-pasu ulu tidak. Pada ulu meroha do arha meroha diak ruas huriam natongon menghadapi persaingan pandemi COVID-19. Pasidi arsak terbaik. Leon las meroha nanggogo dihabisan. Samar gogo situ mangusi pasangan keluarga dari Alahodu alaikum bade batalkan. Now tumuhu siang ansar. Ubanai rohani itu lupa kembali Tuhan di ujung tanpa beliau. Rohani itu lupa kembali Tuhan di bagasan tikyo di namar ningot. Yang kadungan nami nang kumulu maruduk mudri. Napai ngotot do nang dihami. Saluhut do modus idormai ikut mamulus hamatir. Karena biar dihamatiani ala dileokodo dihami. Pakirimut nabangun ia akan apurjai. Bot dalam manoktok magulu rakdo to disurku hasunangan. Ala ini utuhi diroi hami asa unang. Lidu perjalanan kami lau makapun jadi sahat dihoma pamatang dari angkotinan di bagasan Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Mari tema kita sesuai nomor 274 ayat 1 udutna las kapungkirian. Tuhan
Dihamu amanami do inanami Nuai kaparade marohatta Masuk mahita Suulah partingotan Yaka namote Marede mahita Sembukede nomor 225 Ayat sada to ayat tolu akadongan saha persiang nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus. Molo tapatu papesa dari yon parningotannya kana mudde dan mangarukari sidang ulan parningotan alai marhide parningotannya kana mudde ngon ingotot tamahita be naik komarusuk do ditikki nabe songonak kadongat tanam pertulu potik dan si habiara besorok ni hamatiani aitung ngadipatutun Tuhan Yesus Kristus marhite-hite hahiyonna siap namate do hamatian di dia hamunangan ni do hamatian di dia sorok ni alai dosa do sorok ni hamatian jalapati hido goko ni dosai alai mauliate na di debatana pamunang hita marhite-hite Tuhan Yesus Kristus atau tadi giman wai kuarnya kadungat tanah dumolo motik mulai siang 24 November 2010 siang 22 November 2020 sadari Akagoar Nirwasta Namoding di Bagasan tahun 2020 di masa halak amang jala parhalado ni huriatta amang Situa Edi L. Sinaga di Matugu di tanggal 7 September 1990 Bulan Marujungolo 5 hari Minggu tanggal 10 Mei 2020 Rumah 50 tahun 7 bulan Onima Akagoar Nirwasta Namoding di Bagasan tahun 2020 atau dihamu amanami inahan Bapak Nyakoma keluarga nanti tinggal honi Parhalado Nihuriata Naum Marusuk Modui Ima Amata Situa Edi El Sinaga Bapak saat mangulu ni sude keluarga sude batar Martania
Amin. Mari kita sebuah dan nomor 247 ayat sadar sampai dia. Jadi hubegema suara siang banwajib dan nama tok surat tomang mardua ma'ah kana mati di bergasat Tuhani olak nyok tutu di dok toti'i masohot ma nasida siap parukilot nasida aina mangihuk ma tu nasida niula nasidai nunga maradian nasida sian nasa ulok na di pertibion alai nampe ikut ape tugas dol mahamatiani songon naung nasa tu akka haholongan nirohata nang kumulu di bagasan pakmaramutyon ni debata donang akai saluhutna
ai Kristus do Tuhan ni nama ulu do namanya. Didot di pangungkapun bitu 20 ayat 12. Dungi huida maakana madai akana mek nang akana balga jong di dulu di habak sai. Jadi diuka maak ka buku. Dungi diuka masada buku na asik. Ima buku hakuliwan. Jadi dihuhumi maakana madai marguru tuna tersurat di bagasan akka bukui. Hopar tuna nulana nasi jadi. Di bagasan ututo seret meroha. Martang yang mahita di bagasan ruhata asa tekong ingot hita pasato dirita itu hasta sahro dihasudani puhal sadi martang yang mahita ali Tuhan debata wingot hamido sadarion akaduman nami nang kumolo motik sian hamis songo duhuk do tutu saluhuk daging jala songo bunga-bunga do saluhut hasangapon ni dolma nunga malos tuhuti jala nunga marurus bunga-bungai alai hok do hatami rodi salilin-lilitna ajara-jari jala parguguri mahami asa marsihohot hami dihaporsyonan asa butuh hami rasi rasa mate asa doot hami parjabbar titik palul hasuluani. Amin. Dong mahita. Nunga tabigi hatani debata tuhita dibingko usuk tahun perhuriau sadayot. Ima tarimo tuari uhud sogut. Asadukro sogut anak nikolmai marhasang apot. Budulan nama disi habangsa hasangapon nai marluhut matu golo nana sabanso jadi sirangon nama nasida songo binaik ni parmahat nama nira biru-biru buru-buru siap biru-biru tukar dungi dohonon nira jaima tuangka nadi siamun nai romahamu akka napi nasupas midama tean hamu maharajauni napi nature dihamusian haujat ni tanon atau borhat mahamu mardongan Tuhani patu pahamu ma kobar tulomo nerohana situtu dona hudokon tuhamu nasa abinain muna tusada sian antik kuakkan amet metode na dua udui di baik hamu alani molo adong namale leon hamu mamana molo adong nama uas leon hamu mani molo adong naburo jakon hamu manasida molo adong namar sakok bulu parulosi hamu manasida molo adong nahakita tikir hamu manasida molo adong na terhuru dulu hamu manasida.
pilihan. Ali di bata manani nadi bonajidang hodo haroroat isaluh silen neon nadikan don nasau libasa namau. Upasat hami masian nanilani nanilihoni tuhani pilihan nami tuho. Saya jalo mai jabe wakna khusus di jolo. Pasu mai jalaramoti asahu para siak kami pilanon pati puluh nara jombu di tonga-tonga huriat toho di portisiwa. Buhai marohanami marhite-hite totima salam bukan dahani godang isi leon-leon Tuhan. Salam gir-gir hami mandok mau lihat Tuhan marhite-hite Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Ale Tuhan debata nasiang nahinan jalan namangulu ro di saleleng na. Wimot hami sadereo nakka namate siang hami nao pajuluh tulapuk. Dihodo anak Yesus ni banua gidang jalan yuk kaphodo idiat kana mangasahon Tuhan Yesus Kristus. Narukka dorohanami saderon partimon agal nami. Doha heheok ni daging biaris sugut. Mau liate maruhanami tuho ala ditubuhon ho hami tu pakirimun namangul. Gabi partoha kami dirhamoluat nasora sudah. Dada naman dele hami diari parningotang. Alay namalungun do hami di 10 di pagtinami. Nunga torok dungan nami naung nyalak. Tahu si paingon do ujung nilak kanasida di hami. Baik pakirimun nida Tuhan Yesus di ujung nilak kanasida. Saya sungguh lima rohanami mambahin tiruan nading dan dia kapinok parna. Saya buli mana marsa rohado namatea. Asa unang mengandungi dalam mandil nasida. Saya taiti marohana sida mamereng dopak jika. Saya lewat kodim Tuhani asa takas di hati takut Tuhani. Naung dohani anak. Jalapani yang biarkan di berwajibnya. Saya pada magang bumi roha siadha. Asa hot hapor siaw nami mani Tuhan Yesus dipatuhi. Andorang hubul sami rura lingkuman niamatiani. Molo humur mata nami deh. Ukka mamata ni rohanani asa takas ni ida dalam Tuhan senangani. Molo halang dilanani. Sobinoto de makuli. Pargugui mahami marhide-hide tondini. Asa terjauhun hati. Ali amat sahat tutangam matot dikku. Saya patiur hian rohanani. Asa hobas lakkanani. Jala sonang hani lau mate. Di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin ali amanani nadi pengwajibkan. Saya pinargadia magwarno. Saya roh maharajong. Pesaut malomo ni roham di berontong songon nadi pengwajibkan. Lehon matuhani sederon rangoluan siapari. Sisa manusia nami songopane sanami di dosa mendengar dosa Tuhan. Unang hani togiho tupagunan. Palua mahani siang pangako.
pas-pas ya Tuhan. Di pas-pas dalam diramoti Tuhan debatana ho, di sodakot Tuhan debatana buhina tuho jala asi maruhana nidaho, di dopakot Tuhan debatana buhina tuho jala di pasar hok madamena tu kontip.